Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do anaphanta nilihin pen adap ke mi a kardom nang pachir iglo kardom Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha Karlitang SABINA ENGTIPI APHAN APHAN Karmude Tumaphan Ahok AKANGSAI PINANGJI Pura APHLC Women Wing Satumpen Kehang Kedamtang Pai Nipai Cricket Tomarni NC Hills District di Mahasau Garampani Constituency Angkang Sokpuru Longku Rongkhelan Arong Amikar Hemari Terang Achor Karlitang SABINA ENGTIPI APHAN Bangpho Otlang Notum Tulang Remdetsi Apran Armudetlo Otlang Notum So Arlo Atumaphan Katulang Rempen Apran Armudet Alamki Laki Akimi Alamki Kalilo Lapen inut panchot bang hinia panchot lapen arni si chot kali mini chot kali arni wang achiklojon bang asonsi lapuson alamki klangde lason alamki di Mahasau district longkurong khelan arong amikar hemari terang achor karlitang sangpi SABINA ENGTIPI APHAN setame otlangno bang photum karlitang SABINA ENGTIPI APHAN cholangrem si apran armudet alamki nang klanglilo Lasi Karlitang SABINA ENGTIPI APHAN Apran Karmudet Otlang no Atumaphan Nep Inang si Ahok AKANGSAI PINANGJI Pusi Pai Nipai Pretrok Arni APHLC Women Wing Satum Pirangke Amaya Longpen Pachini po APHLC Women Wing Satum Pen Pirangke Amaya Longpen Kaningjay po na tengke Kiramtang Ko Anlo ni So Arlo Atum Kisung Kepo Anta Kalila Hala Otlang no Atumaphan Ahok AKANGSAI lapen SODAK AKANGSAI law and order atum ot pipe deta jok pini arni anta lahai alamki jut un edet lopusi jongpo lasi non karlitang SABINA ENGTIPI APHAN apran karmudet ot langno bangpho tumaphan ke SODAK pen Ahok AKANGSAI PINANGJI pusi APHLC Women Wing Satumpen ke hang pedopon News Report Karbi Anglong News Channel non manom mane tumi dik alama kita kalam di Mahasau Longku Sokpuru Borogao Walong Akisung alam inut SABINA ENGTIPI Karlitang SABINA ENGTIPI APHAN ajar pen kibang akici tu pini apran amudet walam ki ben sendiri tu kibang lapo non ili tu karbi tu phan ilang roan pipolo nang lang ropolo te mithang along ri kecaria tum kicok ci potong pini nang dong thorma kusi nilihin ten kamathala nilitum women wing to mahin ten athepilo non sita me alang itum halaka pi option yang pena kibi he kopia project ano lasto non son bhorok jode laposon non son solar project ta ho nani patang jili ta ho CPG ta ho la hai nang kibi along pensila tum achans cho enre tum so aro tum ha la pen hala tum bang plike ke chia society pulo same inut ke karbia khedo karbia moni to kupi polo la panset aphuka bere thala pa karbi hijan che thek lor ang bong anta la puson si otlang no cyclem gun la pen ke non kachari bo matum Cima tha cek nanti, athenon cimit me pin, acek lojon bang kuli putih taco, soal itu makisum, acek lojon bang sikipo ason peneson, sita me ke ongdung ke bang ke ariteng bensi, kicitang se, lasi soal lotum ditum soal lotum lapo an, pene amuilo kabilo mah, jontu jonawar si amuilo themunak ason non maloma kaidin. Jontu jonawar tumhan ke kang hona bang dolang sani tum suar lo tumhan ke pinyani anta hang ajasti sabe citang pang samri pamep joy side de tapi ni anta hang ajasti sintum longle sungpik anu lasi non hala dasita me isia company ke bang la so company adung silau bang so bang phi non nagi kim bom nang bonai bom la so company dong sila so bang phi sa dukan si kitu bidun sa dukan si kachojor si la so bang phi khan pini aphan armudet aphan karmut chot takali
Megno copalang no pamika, rep pamika si, pini apran karmu pulo ke cijin sun ima, nilito. Kupi polo insamri ke pini ania tapi polo dak, karbiang long ta, CM, EM, MP, MLA lok ta bang MLA, pipolo pini, lang disedet ke, MP do ingkang kring, pipolo pini la po an ke ceki betu la palang paceplang long red ke. Honang pigelang mai tum, po an lang makarbiang long la po an, so lu tum hanang lang renta dudung joy lang ma. Kiklang kris si ke ong lang pon putam lu puluti. Sta non kiklang tang ta cek lucu an si cuma lom heta, namrata ENGTIPI lata bang akhiri deng si ke pona. Aku non tak si tami lata tumi tiga lang non het lang lata. Inut okorjang puta kali sar pimat. Boyok ta dumucot asar pimat la puson si ke heglong aku to teng puluti. Tapi polo ni tum non usuk kong ningkan ini ke thom au somar phanta mang ke klodo somar phanta bat be. Sar piru lem phanta bat be swar lu phan putte la ko anu emang ka jure pipolo. Non ke pota bangari deng pensai de. La sila sobang ke intonoi. Nali tum cilang dunoi EMCM tum sitami nali doktor tuliram rohan sitami cilang dunoi la so puta. Nali tim karbiang long putte. La penke BJP tu mai slogan pipolo non pavidet biti parao biti bachao ko kupila la slogan ke non ke abidet anjang kupila ni tum la slogan pe ni tum non ke jok ban ke tu jata ni tum jok ban be ni tum aki sung lok si ni tum kita la hello ma karbia along ri ke cerai keji la si nilitum APHLC women dingahin pensiun rilo nantum pradin pen labang so abang ke nantum justice ke palong ji phanang tum klen lang po sumila ro han pia phan stamila pusi pamep joylong namrata phan stamila pusi pamep joylong sida itum kar pia tum ke la po an lo jon non anta hala kang chilang solong kota non ta jok mangbe aso bihek pen non paris sumar an lo jara tum ke kacetikang hud bihek ningkan hini ke thoma uso marsa non le paris so marso anu tanon anta jok mang sa bang ke tum ke nang chekru jonong bong se pa jok lo non anta thak a justice ta long le ko people la ke asona kisum elang ro la heluma la sinali tum karbiang long ka cari tum nang li tum matha pa me ka pen le nang li tum cari tum chalong tu nang li me thang phan che matha chot ke chok te la sila nane pini men pen solar project men pen tho pataung jilia men pen tho la hai men pen nang litum ason sot karbi ang long ri karbi ang long li ke chot jor phan sinang litum ke klem chot ni litum phan thang aki jok fan ve la da lalu ni lihin pen ke alang litum phan sodak pen thom dem lo tim karbi ang long tum han sitami lalu Inglong aso kalidet APHAN long le pata pilong le. Pai ni pai kretrogarni inglong aso kalidet APHAN long le pata pilong le pura karbi anglong rongasar amai methang asai hemalong phirangke amai pen kachuningri. Bakalia angkang along kedodun ang tan pen kewang kechekebe aswatum kedo tip adimalong arona tengpen long liapata nang PINANGJI pu ke hangalong chedon dun thekthi angthek karbi anglong rong asar amai mate thi hekpen karatum kachedon dun thekthi angthek kachepakla ate sikshidul ang kangalong ke ang tanpen kewang keche aswatum ke long liapata cheselam un epuke maduta chini pamelo Bonta non malom hur ke chodut abangke bakalia ahawar along kedo akeche aswa tumabangke longle pata nang PINANGJI pusi Karbiang Law Autonomous Council mate Lenin Revenue Atumaphan Chuningri pedolo Lasi laso along longle pata keche aswa tum ke hangalong chedon dun thekthi lapen longle pata pidadri pusi kara tiripi atumpen pai ni phai Kretrok arni mithang asai hem along pherang ke amai paduponsi Karbiang Law Autonomous Council aphan kachuningri pedopon News report Karbiang Law News Channel Pini piposen itu resmi mate social media long wang nangkok ma
polam thege rada phan pachini phasini to pinna so operation kang kedam tang la ni thom pena non travel mate keng sanga so tu karbeng lo ra tunda chini lo je social media lo alang tum long le pota arai ke chihang la pen long le pota kenangji la pen la so long le pota ke ni tum ke la contract basis la hai long le pota ke nang ni la hai te lang tum pai thang tau mon dani to awang ke karbeng long ro masara mai ben bang ke autonomous council mate land revenue to la pen cm yang to phana churu lo athema la so pa la so long le phela lam la pen pota lam lang to pa klang phe ko ni tum che don lo athema ladakh ke six schedule area pina ladakh ke tribal area pina la si non garbia to osong si pota ke long ji ma non garbia to osong si pota ke hang hai ma la bang ke manghume me la pe thela puda me hok lo non garbi dum da right do ta ta right do pusta 1951 la so prang pen dak la konsil long le ko pen ki do tum ko bang abe la bang ke ni tum ko thai we anda non ke wang mi tum bang se ni tum thegam long lo non ke wang mi tum bang se ota kana ga demand na bang la bang ke ni tum ma hin pen bang ke kar bang lo asara hin pen bang ni tum ga sap ta project la pen proy ma si proy dun ni tum bang ke la si pini da karbi sulang dua rara phan ni tum kar bang lo asara ama hin pen tum pachini nang ko lo athema la ke morning sige la song lo bulote ili tum anwan ma te ili tum long le pelang sinang ke tipo la ke anu tinda chini lo la si non pen ke ili tum kai ta ili tum ino ding long ason si kai ta ko pu pen si ko son si ke claim ji ma po bang ke ini tum ma thare nang ko la pen ni ligi pudan je bang ke la non la so council atum la so land revenue department ke deng pona bang ke alang tum na ho ko pressure pen same alang tum la so bang ke chen ede da bang si ke me pusin tum hin pen alang tum pan chuni ri pon lo Amri ahawara long sitami project office asai hemalongta ingdeng troxy kepra sirkep Independence Day arani talondu Patumidik pai paya chiklo ni phai krip pho arni ni jangkar pi anglong lakhahini Amri constituency angkang arlota India Independence Day kelong arni pupen kedo an office asai hempen chenglok school lapen kaprek asai hemalong sitami mesen pen Independence Day talondu Sonsi Amri Development Block Office, Irrigation Office, ICDS Office, Sangbarkro Memorial English School, Umpanai Block Primary Health Center, Umpanai High School, Umpanai Electricity Board, PWD Asaihem, Ulukunchi Police Outpost, Umpanai Bid Office, Umpanai Afforestation Range Pentinglok, Kaprek Asaihem along Sitami, Jaimek, Dengpo. Son C Block Development Officer Son Tuteron Lapen Assistant Block Development Officer Radip Timung Atumpen Japon Lin C Labangso India Independence Day Katalon Ponalong Ning Karong Arni Pupen Alang Lituma Hinpen Kaprek Kepatu Keparongro Ajay Mek Setami Pamanpo Son C So Arlo Atumapan Phamri Kachivung Lapen Sopin So Atumapan O Keparhi Krem Board Ke Up Triket Kepatu Hey Hui Asai Sitame Dengpo Lapen ke Arning Kangsam Apor Kadukawe Staff to an Lapen Kaprek Pen Kivang Arara Tumpen Sitame An Esan Chopen Ning Karong Chipisi Mesen Pen Jaimek Pachun Pon Pusi Nilitum Karbi Anglong News Channel Apherangke Bas Karong Pipen Birta Nangpali Rainbow Home Higher Secondary School Mate Charlia Hem Kimi CEM Dr. Tuliram Ronghang Aridengpen Kangpupo Patumi Pai Ni Pai Kretro Janmastami Mate Hindu Arnam Krishna Amahangketek Arni Pacheton Dunsi Rainbow Home Higher Secondary School Mate Charlie Hem Kimi Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aridengpen Kangpupo Bangso Ajay Mek Along
non malom ke phang ok tomon kawe abin ke sangadim kawe pen Charlie au sumar atuma phan mesen oxygen lapen abin ke sanglong chipu matha ponsi thengpia klim sitame ke e ajai mek dokmoka range officer ACF Rajan Rongpi lapen ingnam raikom saikhiatum cherap chetodunsi thengpi aklim ke e ke som sitame padupo On Parta, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Alamchak, Rengbong Home Higher Secondary School upon CEM Dr. Tuliram Ronghang Mate, Karbi Anglong Autonomous Council Pen Computer, Nang Pipon Popu, Lamchak Sitami, Chepapleng Si. Patumi Computer Sitami, Rengbong Home School upon Kipi, Kapajir Ajay Mek Sitami, Dengpo. Bang so along Team Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang Pendanglok Penangan Man Pengkedo EM MSc VDC Chairman BJP Mondal Secretary President Atum Chetong Dunsi Ing Samchin Pen Pachunpo Phuluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Channel School Academy building kangpu taso kangpu tutela building abang kuti hini lapenang parda da computer lada 16 high school do la Karbi Anglong sisini ketone school 16 do so 16 ban computer isi kitir keron pot la bena ka sayang dengabe isia bang school building kang isia computer keron bahini baca ton sini to maino na kitong dolo nilifana register comment beta hangsi jaga kitong sir Karbi Anglong kami kasih tur banglo sonthati Phuluni kami hospital kedan dum lopon kasih data Phuluni long bangun jasme takinang software ambulance ban kenang sot ambulance prabjin ben itum ching kibom lo lana na thon je phasin ni body bomb lo dakdat kali Karbi Anglong ke doan hospital non prabjin ben kimi nam padang pibo thank you sir Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me